cerdd os gwelwch dda. Rydyn ni'n fyw mewn llai na 60 eiliad. Checks colur ola, please. Carol, edrych arni cariad y gwena. Perffaith, cariad. Vince, Vince Pay. Flick bach gwallt, cariad. Perffaith, cariad. Checks colur ola, os gwelwch dda. Na ti beth, twsh y bowdr ar dy drwyn, mae'r goleuadau yma'n dangos popeth. Perffaith, cariad. 30 eiliad, dowch yn eich blaenau. Lle fydd pawb 20 eiliad? Cofiwch gynulleidfa, rydym ni'n fyw heno, mae angen digon o sŵn, pawb yn gwenu! Ac yn fyw mewn 5, 4, 3, Ac yn dod yn fyw i chi heno o Stiwdio Popty Pen y Deudraeth, rhowch gymeradwyaeth Nadoligaidd arbennig i'n cyflwyno ni heno, Miss Beth Lahan! I Mister Vince Payne! I Mister Carwyn Cracker! Ac wrth gwrs, croeso gwresog i Miss Caroline! Diolch yn fawr am y croeso, wel mae gennym wledd i chi heno, oes wir. Diolch am ddathlu noson Nadolig gyda ni yma ar Carolau Gymru. Mae bandiau gorau Cymru yn barod i'ch diddiannu gyda lleisiau swynol ac yn cario neges pwysig i ni heno. Mae pob un yn awyddus i weld pa garol fydd yn fuddugol ac yn ennill Tlws Carol i Gymru. Oes wir, Carol, llawer o fandiau gwahanol yn canu carolau gwahanol iawn i'w gilydd. Rhywbeth at ddant pawb gobeithio. Mae gen i fy llygad ar un neu ddau yn sicr wedyn ni wylio'r ymarferion heddiw. Mae'r stwdio llawn talent heno ffrindiau ac yn sicr yn dod â blas Nadoligaidd iawn i chi ar noswyl y Nadolig. Felly heb oedi ymhellach, gadewch i ni fynd at ein band gynta', rhowch groeso mawr i'r Angylion! Felly ar angylion, pwy ydych chi ac o le ydych chi'n dod o? Wel Vince, ni yw'r angylion ac wrth gwrs rydyn ni'n dod o'r nefoedd. Wrth gwrs, dwedwch wrth ein gwylwyr heno pam dylai bleidleisio dros yr angylion. Wel allan o pawb sydd yn rhan o'r sioe gystadleuaeth heno, ni yw neges pwysicaf wrth gwrs. O, pam felly? Achos heb ein neges ni, fyddai neb yn gwybod hyd heddiw werth y geni. Yr union Raphael cyn i Gabriel agor ei cheg. Roedd neb hyd oed wedi ystyried edrych i fyny ar y seren. Ac rydym yn edrych ymlaen yn fawr at rannu'r neges nefolaidd eto gyda chi heno. Felly, heb oedi mwy, cymerwch y llwyfan. Rhowch gymeradwyaeth i'r angylion sydd yn canu y neges fawr. Yeah, yeah, yeah! dim digon o rock and roll i fi. O'n i'n licio nhw, lleisiau da, symudiadau cryf, anodd i guro. Mae angylion yn waw. Maen nhw'n waw. Yndi, mae'r angylion yn waw. Cut! Diolch i chi angylion, grêt! Dechrau ffantastig i'r sioe heno. Paratowch y llwyfan os gwelwch dda ar gyfer y band nesaf. Diolch i chi, grêt! Mae angen cadw'r egni fyny rwan. Rhowch 100 a 100 i'r band nesaf. Gosodwch y llwyfan, plîs! Checks, colur! Bach o bowdr i ti fynd, dyna ni, perffaith, cariad. Carol o Beth dal yn hollol perffaith, cariad, boots. Mwah. Lle fydd pawb 20 eiliad? Cofiwch gynulleidfa, rydym ni'n fyw heno, mae angen digon o sŵn, pawb yn gwenu! Ac yn fyw mewn 5, 4, 3, A chroeso nôl i Carlo i Gymru. Gobeithio cawsoch gyfle sy'n seri am mince pie bach yn ystod y toriad. Ac wel, am ddechreuad i'n gwledd ni heno. Yr angylion sicr wedi gosod her i bawb arall, perfformiad angyliaidd iawn, swn i'n dweud. Felly, ymlaen â ni heno, mae sawl band yn ysu am gael perfformio. Felly heb oedi mwy, rhowch groeso cynnes i'r Bugeiliaid. Dewch draw, bugeiliaid, dewch draw. Wel dyna chi griw. Dwedwch wrth ein gwylwyr ni pwy da chi ac o lle dych chi'n dod. Shwmae Carol, Deb ydw i, ac os ca i ddweud, rwyt ti'n edrych yn hyfryd heno, anrheg Nadolig cynnar i bawb. O, Deb, wel dyna garedig, cofia Mister Mason yn penderfynu pwy sydd ennill. Esgusoda Deb. Ni'r bugeiliaid Carol wedi teithio'n bell heno 'ma i rhannu chydig bach o hwyl gyda phawb yma. Dywedwch wrtha i, Cadi, pam yn bugeiliad, pam ddylech chi ennill tlws ysblennydd heno? Wel, yn syml iawn, Carol. Heb y bugeiliaid, pwy fyddai wedi lledaenu'r neges fawr soniodd yr angylion amdani? Tra'n teithio i Fethlehem dref, dychmyga pawb ar hyd y ffordd yn clywed am y neges fawr. Yn fwy na hynny, Carol, pwy oedd y gyntaf oll i weld y baban Iesu? Wel ni siwr iawn! Ar wahân i Mair a Joseph, wrth gwrs. O, Deb. Hoffech chi glywed ein cân? Dowch! Felly heb oedi ymhellach, rhowch gymeradwyaeth enfawr i Bugeiliau! Bugeilian, ni yw y bugeilian. da'r neges yn glir iawn, ond dwi'n edrych ymlaen at weld y doethion yn dweud y gwir. A fi hefyd. Yay! Cut! Diolch i chi fugeiliaid. Da iawn. Paratowch y llwyfan os gwelwch dda ar gyfer y band nesaf. Diolch i chi, grêt, da ni'n mynd i ddoriad rwan. Mae angen cadw'r egni fyny. Da chi'n ffantastig! Ac yn fyw mewn 5, 4, 3, A chroeso nôl i Carol i Gymru. Ac wel am ddau berfformiad gwych, yr angylion a'r bugeiliaid yn sicr wedi rhoi job anodd i chi wylwyr heno. Felly, ymlaen â ni, mae sawl band yn ysu am gael dod i berfformio. Felly, rhowch groeso gynnes i'r Doethion! Carly, Guto ag Abigail, croeso mawr i'r sioe heno. Felly, dwedwch wrtha i ac i'r gwylwyr adre, pam y doethion dyle ennill heno? Mae'n stori cwl a sne mor cwl na ni, Beth. Ha ha, cwl iawn dwi'n siŵr. Ac ein carol ni heno sydd yn aros yn y gof. Dwi'n siŵr ei canu fydd y ffefryn erbyn diwedd y noson. Rapiwr ydyn ni, Beth, yn barod i rapio'r gyda genedl. Maen nhw'n hyderus iawn, felly rhoes gymeradwyaeth enfawr i'r doethion. Beth ych chi feddwl o'ch doethion? Dwi wrth fy modd efo'r doethion, y gorau cyn bellad. Debyg i ABBA o'n i'n meddwl. Cut! Diolch i chi, doethion. Gwych. Paratowch y llwyfan os gwelwch dda i'r band nesaf. Lle fydd pawb? 20 eiliad. Cofiwch gynulleidfa, rydym ni'n fyw heno, mae angen digon o sŵn. Pawb yn gwenu! Barod am y band olaf ac yn fyw mewn 5, 4, 3, A chroeso nôl i Carol i Gymru, ac wel am noswyl fythgofiadwy. Cytuno Carol, mae perfformiad wir wedi codi tro. Felly, mlaen â ni heno i'r band olaf i berfformio. Ac mae gen i deimlad y byddant yn canu ac yn dawnsio. I-o, i-o. Rhowch gymeradwyaeth i'r band Asyn! Felly, pwy ydych chi ac o le ydych chi'n dod? Joseph ydw i a dyma fy ngwraig Mair. Noswaith dda, Vince. A pham dylai'r Asyn ennill Carol i Gymru? Ydyn ni wedi cadw'r band orau nes y diwedd efallai? Wel Fins, yn syml iawn, hebddo ni fydde 'na ddim stori gen i o gwbl, ddim gwyrdd, dim Nadolig. Yr asyn sy'n dod â'r gwir neges i'r gwylwyr heno. Mae popeth da gwerth yr aros, Vince. Yndi wir, heb oedi mwy. Cymerwch eich llefydd a rhowch cymeradwyaeth enfawr i Asyn! O, am gân angerddol ac am leisiau, diolch i Iestyn am orffen y gystadleuaeth heno. Dwi ddim yn credu bod yna bar o lygaid sych ar ôl yn y stiwdio cyfan. Am berfformiad i gloi'r noson, ond wrth gwrs, sdim ots pwy ydd ein ffefryn ni yma yn y stiwdio heno. Chi, y gwylwyr adre sy'n penderfynu pwy sydd am ennill Tlws Carol i Gymru. Cut! Diolch. Bandiau i'w llefydd os gwelwch yn dda. Checks colur olaf, please. Dwi'n dod, lovelies. Dyna chi, cariad, just perffaith. Mwah, mwah, mwah. Da chi wedi bod yn gynulleidfa gwych heno 'ma. Diolch i chi. Cofiwch digon o sŵn am y rhan ola rhaglen heno. Rhowch y tlws yn y canol, plis. Newid liw lleol, bydd yn ofalus. Pawb i'w llefydd, tawelwch ar y llawr ac yn fyw mewn 5, 4, 3, A chroeso nôl i Carol i Gymru. Rhowch gymeradwyaeth enfawr i'r holl gystadleuwr heno. Mae pob un wedi cystadlu frwyd ar gyfer y dlws anhygoel hon. Gobeithiwch bod chi gyd wedi llwyddo i nodi eich ffefryn wrth bleidleisio yn ystod yr egwyl hon. Mae llinellau bleidleisio nawr wedi cau. Os ydw i'n galw eich enw, plîs cymerwch un cam ymlaen. Tawelwch yn y stiwdio os gwelwch yn dda. Camwch ymlaen. Yr Angylion! Ac asyn! Dyma lle dyn ni'n gorfod dweud hwyl fawr wrth y doethion. A'r bugeiliaid. Diolch Carol i Gymru am ein gwahodd. Dyn ni wedi joio'n ofnadwy. Mae hwn wedi bod yn brofiad arbennig. Dyma'r beth gorau dwi erioed wedi wneud. Fyddan ni nôl blwyddyn nesaf i roi tro arni eto. Nadolig Llawen, ffrindiau! A felly dyma ni. Tawelwch yn y stiwdio os gwelwch yn dda. Yn gynta, gyda dros 5,000 o bleidleisio heno, ac yn ennill tlws Carol i Gymru 2021, mae... Asyn! Llongyfarchiadau i chi Asyn, chi'n edrych mewn sioc. O, dwi methu credu. Dwi ddim yn siŵr beth i ddweud, roedd yr angylion mor dda. O diolch, diolch i pawb pledleisiodd. Roedd hi'n agos iawn iawn angylion, beth hoffwch chi ddweud? Diolch am y gwahodd ni yma heno. Mae Asyn yn haeddu bob clod, wir i chi, dyma yw'r gwir ystyr y Nadolig. Felly dyna ni, da iawn unwaith eto i'r band buddugol Asyn. Nes y flwyddyn nesa, Nadolig Llawen i pawb o fan hyn yn y stiwdio heno ar Carol i Gymru. Cut! Diolch fawr. That's a wrap. Diolch am ddod atom ni heno i wylio'n sioe Nadolig. Gobeithio newch chi fwynhau hanes Carol i Gymru. Cyn i chi fynd, hoffem ni canu cân i chi, un sydd i ni rhannu'r gwir neges y Nadolig. Gyda'n gilydd, gyda'n teuluoedd, i atgoffa ein caru ein gilydd, i fod yn caredig ac yn ddiolchgar am bob dim sy'n gennym ac i cofio am sawl sy'n llai ffodus na ni. Nadolig Llawen i chi gyd! Pwy sy'n cofio?